akiko etuwai manchu mwancho murigereria bwegeta sini kiagetembe bonegani gongo gochira mase mukurwa sensemo ya ASK ose asa morokererio kurwaiga asubo gatagati bumuche bosongo imeye county ya Kisii ase bono twikiranire bunecheremo yokorigereria aria agendrete kwene kigwa senseme iga iguru ya megerio ayi abantu ao kurwa se chinsemo ao bobwatene kurwa chinsemo ao boigo baikire bunecheremo yokaine kibuna bayanyorire boigo tochikumanya ng'a narariari barachikonyora kurwa ase amegeria iga bono igo nigo twasoire ase ensemo gose sector ya asemo ya prisons gose Kenya Prison Service na aigo iso korigereria maegane iga negati yebimeri ebisimikire nensemiga ya Kenya Prison Service na oise korigereria chibando chiabo nigo chikorete buya kegima gobwatekana na morokererio ayagendrete ase ensemiga ase ensemo endega iga ntobwate chimboga ntobwate ching'eni aina chinyinge ntobwate ching'eni tabauti ntobwata igenderema oise korigereria echi chionsi chikorete buya kegima ase ensemo endega iga ase ensemo ya Kenya Prison Service ntobwate obuoyo obogendrete kwariganigwa gose bogendrete kuroberiwa kigima bunencheremo yogochi gotumeka ase omogondo na muna ase okoeneke buna ebimeri benyare koba bigokorie buya kigima boigo bunencheremo yogokinia rigesa ase ensemo ende korwa ase ensemo iga ya Kenya Prison Service mwacho murigereria nigonganeti nkoire gochia ase ensemo yaime gosasa maorokereria iga agendrete inse ya Kenya Prisons Service tuchana kobato kurigereria ng'a mbire bibiria gose maigeri kiaria agendrete koenenwa ase ensemo iga korwa iga ase ensemo ya mate ntubwate esto ndoche ng'a ensemo nera iga ase bono chibando chigosimekwa maiga yogosimekwa iga no chikobekwa chenya koba chikuoma bunencheremo yokwariganigwa na gochigosegwa chichikobobosi ase ensemo ende iga inse ya Prison Service ntobwate ching'eni ndoche sikumaga iga ekoretie obuya kigima inse yoboremi ase getaseni kiagetembe na tuchinya koba togosangana barabo batuteyandake mayo ikiaya bagotumeka gosenchera ki bagotumeka ase okoeneke buna ebimeri ebyao benyare koba bigokoria buya koreng'ana buna torochi ase ensemo iga ase ensemo ende ntobwate ase utangulizi gose ase bagochakera ekero omonto achire gose customer care ase omonto agochota ebibuga ng'ai morokereria kiaria bagendrete koenena ande ake esababu ekogera bare iga nereri bono mwacho morigerenete nkoire ase ensemo yaime ase Kenya Prison Service tochikonyara koba tokorigereria ng'a mpinto kibiri bire ase ensemo iga aiga ntobwate ensemo ase amang'ana yobobwania koenenwa gose amang'ana health ase abasibo bono bari bare ase ensemo eria ya prisons ande ake bari banyare koba bagotwara omochando bwa kiafya aiga no bagocha banyora obobwania ase ensemo ende iga ntobwate chinyeke nindoche gegobori nindoche chinchugu iga nindoche spinach ching'ende mbalimbali echionsi chigendrete korokigwa ase ensemo iga inse ya Kenya Prison Service aiga nindoche chidoli gose ebinto biri bigosonu buna chi uniform sanda akachianga echiyo abana bagosonerwa banyara koba bakobeka onse iga inse iye sector iga ndoche bitambao mwancho murigereria bigendrete gosonwa nebinde bisonere biri tayari asa morokererio abigendrete konigwa ase ensemo iga ndoche abo bisa babanyimbo ga iga mwancho murigereria abagete chi uniform chia okwekerengo kigoro okokorwa inse iye sector iga boigo ni ebirogo ebibiro siri buya kigima kora ikaransa iga bono ebirogo mbiro siri buya kigima iga mwancho murigereria bire comfortable zaidi osekero omonto wa ikaransire naboko igunga ekene mbuyore enchera sa iga bangiro mwancho murigereria bwegetaseni kiagetembe ngeri ng'a ekororekanaga iga nero ekero omonto ikaransite nabo okonyora ng'a no igwete buya ase enkoro ande nare a bit comfortable bono ase ensemo ende ase ogokonya chingaki aiga ninde noyomo wabateneri gose oyore manager ase amorokereria iga inse ya Kenya Prison Service ase erieta Bernard Tora ase egekegekekere bosio ntochikonyara koba togosanganera totebi ng'a korwa ase ensemo iga ya Prison Service morokereria kiaria agendrete ase ensemo
mbanto kibakorosi biro gebiga nebinto ebio toro kiguma toroche bire standard ya igoro keima mbanto kibakobirosi egakeng'ana naki bikorosigwa quality ishire chichiri bakorigereria egakeng'ana naki bikorosigwa amabori ari onsi pi obwate mwacho omorigereria ase yegetaseni kiagetembe masemo nomoteneri Bernard Tora orwase ensemega ya prison service ntochong'ora batogosanganere mabori ayonsi bono aiga keronde na Tora ningani atotebi erieta anda totebi make igoro kisi. Karibu sana. Asante sana ase erieta ningongoro ku Bernard prison service aiga bosongo iga nigonde inga officer in charge industries ekero bachirechera ime ebinto mbire ebinge tokobasomia gwetera gabo nigo tokobasomia korosie ebirogo electrical fittings njirororo iga ebinto ebinge mbiringa ekere omosigari arikirwe abange babo mbaro bakorikano paka omoerio kwanza nigo tokonyora inga abasibu ekero bachira abange bagokonyomba amaetigasi eri togokoraga iga lakini ekero bagechera ime nabwate experience kerigo chikomokonya isiko naende okonyora inga na ime nono che ebinto biri bionsi bire maiga abasibwa nabo bakorire egasi eyio abasigari bari torigete bare chibundi buya kigima omwacho omorigere bwegetase ao aiga Kenya anda kento chongo batogomanya korwa asare ng'a ose kero omosibwa nare ogokora anda gose kera akorire nero gose bionsi bikoniwa nse ya Kenya Prison Service bagokora egasi eyio chieni chiosi njiroro okonya chigo chiabakonya ebinto buna ebio especially okonya nabuya mono sana anda kento maete ng'a ase kende yonsi kegenderete gose ase kende yonsi kegokorwa gose ase ebinto gwetera chinga kibagenderete na megerio gose chinga kibagenderete korosia ebinto buna no bororo ase eng'encho ekero okonyora agocha onye tamaeti kende nigo ogochakire square one ekero achakire eke nachagete kinde zero lakini bono iga nasokire kimaete korosia stool nasokire kimaete korosia emesa mpaka omoero kwanyora ing'a osokire kamaete gokora kire egento keri kiaye nokamo na amaboko aya ari abwate bono ng'isa kuborire swali gose abasibu kure prison yakorwa ase obogatagati bwa omochie bosongo gose iga iga bosongo yaito kisi main prison nabo bakorete egasi eye iga goetera ase abarimo baito bari torigete irengereria ebibe igoro ya echichera chia iga Kenya mbaranda ake bakorengereria ekero omosibu akarega are ase bwata abancho babo bagenderete koegwa marekebisho gose bagenderete anda ake ase echera ya iga gusii gose echera chisiemo ase ense ya Kenya mbuya mono sana ase okobwatia omaene mboring'a egento agocha okora nkeri ng'a niga agocha ochaka gosomiwa ekero asokire obe omonto omaana ase community eria ase arwete bono mono sana omwacho omorigereria bwegetaseni kiagetembe na mbuya mono Bernard Tora oyio twanyare koba togosanga nere mase mokorwa ase amorokereria iga ASK ime omochie bosongo oyio omoteneri bwechera gose oyio omoteneri bwamorokereria iga korwa ase omochie obosongo aiga sense moende mwacho omorigereria goisa korigereria negati ya babisa babanyimbo korwa ase echera ya korega ase omochie bosongo abo baikaransete anda ake baenderete gotumeka biria bikorokia gwase enseme kworokia obuya bwabo na kworokia enchereria bare comfortable gose kworokia enchereria bagenderete kogokera obuya bwa ebinto biria bigenderete korosigwa ase amorokereria iga korwa ase omochie bosongo ase ense moende ntobwate egetanda egekerosiri na baria barase echera y'omochie bosongo nawase goikaranse kende nabo koigwa ng'a kwaigure buya anda ake nabo gotamari korara neba atiboraira negetanda ekia kegema egekerosiri na abasibo korwa ase echera ya korwa iga ase omochie bosongo anda ake Bwana Tora tochi kogania komanya ng'a binto kibiri bikorosigwa ase echera y'omochie bosongo kando ne furnitures echitwarire ase kandi na ebinto ebi bigotomeka chibo ebinto ebinge biri bikorosigwa ororo mbiro ebinto bia chichuma buna amabati aria
eyere chichiko tobwate sofa set tobwate ebikabu na biri moroche bire garia chianga ng'osonuchire na boigo ngosomi tore mpaka abande masons mbaroro geito indi tukoyakera indi tuka abanyene nta tokwanire keri gitari kororekana iga bwana Tora nandi bari mari prison sai ng'ai bagendete gukorera amorokereria abo gose ng'ai bago display emeremo yabo na amegeri ari banyarukuru ase prisons ase bono iga toise gokwana igo narororo iga iga ntobwate omorandia orio okoranderia abasibwa abwo nao are maiga abange bari moroche gotende baikanse ense aria one of those people no omorandia nao nero okobarande Tora oyo ore omoteneri abo amorokereria iga ense Kenya Prison Service ase ense mwendega iga otebinga ense mokie asa amorokereria iga a prison service nabo gotena korwa ase enseme otebinga ense mokie nandi nkikere kieke ekenkeke bagenderete gokora ase enseme okay iga abuna oroche iga oyo omo iga niya yarechere ime koba ase enseme ya paraligo omosibu naro konyo chite koru isiko atamanye tinki agokora lakini eke tubwate omonto paraligo amworokererie nto keria atakere gokora onye ne chi appeal na bakwa appeal ari ki appeal yaye na bira amakonya akoreki asoke korwa ntobwate oyo nero omorandia no mwarimu oba ase abarandi bari bakoranderia abasibwa abwo egere ekere baikire ekere bare ari omoerio ase orio bete esati eria embariri ono omonto welfare niga arororo oyo okoba connect echera na outside world eyi bono asa niga akoba connect ere na abaisiko mono sana mwancho murireria nigo togenderete nenkwana gose nigo togenderete korigereria aria ndakagenderete korokigwa moteneri gose ore omo manager asa amorokereria iga ense ya Kenya Prison Service aiga negative ense ya Kenya Prisons service mwancho murigereria nigo togenderete korigereria gose nigo togenderete kubwatia masemo aria agenderete korokigwa ase ense meiga ya ASK gose asa amorokererio ase omochie obosongo nase ekekekere bosio ntochongana koba tokogendera gosanga nabo bwatani kurwa chinsemo chinde tochongana koba togotarere sector ya mang'ana ya oboremi tochogotarere sector ya mang'ana a transport tochongana koba togotarere sector ya andake ya mang'ana ichisemi tochokonyara tochogosanga na aborokia bachigototebia chisababu chiagere baretere aborokia baba basense meiga amona yanda mange ayari yoko kikigima ase amorokerega y'umwaka oiga 2025 ase omochi obosonga iga ninde noyo mo obwatanite ndamanyere ningo andake nichikogania atebiere ningo nkurwa nse mokiarure na nararia riagenderete kogokera ase amorokererio yesho iga y'umwaka oyo mbia mono morari eriete na Ezekiel Miruka na atari omochi obosongo rero ntobwate agricultural show abaremi ando siasimore bosongo esho yatagite igoro tokobatebi ng'a tara gocha bosongo ebinto ne binge oboremi obwate nkabu ne chiombo tetutuge ne chingoko notete korora abaibori barimo murare nonyina abana barete esho monyoro obosemi obokong'u mono inyora naende tare ekebanda kia Kenya Prisons origereti iga nabo okonyora ng'a kwanyorire ogosemi origetie morari nabo naye ngotaka gogotebi ng'a amatuko arero abanto baito bagokora egasi enchera gete etari ngiya abari buna orongo rwa gusii konyora omonto agosimeka embusuro eyemo rioka eke eyemo orusia ebituma omotorero oyomo nende nowarororo asara tu morari gotokotebia onde bwensi asore chingoko chia gusii inchu agricultural show onyore obosemi obonene kabisa mono sana mwancho murireria iga boigo ninde no mobobo bisa korwa ase Kenya Prison Service iga na eratoterie tana andake keriaraga ni gukwana asa amorokererega Nchenkoro kufanis masese nchengo kora Kenya Prisons ero neri tukorie show na ese kebanda geito tokoroki na kitokoro oboremi na Kenya Prisons ntwanjite oboremi ntwanjite abagusiba ito banyoroko semia banyare komanya buna mbuya gosimeka ebinto osomogondo obo kibaisane gete kibamaete na nokibiko bachinguru igo ese igo ngoteba abagusi twensi esi twabeta
buna abasibu bagocha bakora egasi bakora ebinto biabe ebiya naye nusiko garitwara chinguru tigakoba lazy kora egasi erinde tonyore endagera gusiya ito. Buya mono sana mwacho muligiriria ase kekere bosio ntochikonyara ko batoko atara gocha sinse mochinde kando na Kenya Prison Service tochikona batoko korokia alionsi agendrete asa morokeria igagendre kubatimiro bulinde kurwa segeta seni kyagetembe agera tochikona batoko korokia nga naralia aba bali barasense meiga bagendrete kwegokia tosuka kurwa se TV yao tochikona batoko gochera nemero bulinde menge kurwa se esho iga ya Kisi. Kiagetembe wanigo tuko twasoire asensemo ya kabere asa morokeria iga ase Gusii Stadium ase omwaka bwa 2025 abono nigo twasoire asensemo yinde ase obotugi bwa chingoko na tochikonyara kuba tokomanya ng'a type ki gose aina ki echingoko chigotugwa asenseme esaba bwekogera chiatugwa obuya bwa emborobi obu bwa emborobi na alionsi anda akoraga nikomanya igoro yobotugi bwa chingoko na 2025 na ekero na ikiranira sense meiga yechingoko sobotugi bwe chingoko nindo chingoko aina mbali mbali iga nindo chinkanga na iga ninde no mumanyi bwa mangano botugi bwe chingoko Ruben Chuma andake ntuchinga bato kumanya igoro yobotugi nilita okwane no muligiria bwegeta seni kiagetembe omotebi ake igoro yobotugi bwe chingoko echiga gochakanire chingia kuna muchiroche Ruben obuye bogotuga chingoko chekera romborobi ogotuga kobune Opington yekero konirige nali ayensiringi 600 erimo lakini goko 20 chimanya goisanirige nerimo gose 30 chimanya goisanirige chibesa chirige nerimo lia Opington enere koro kwa Opington Opington yeye unere gabone ere 50 over 15,000 so epe ko ba 30,000 eyerige nali aya eriko goru 6 Antinet one yeye kageretera che san omwana tari konyara kobogoria chingo konchire chia sirete chia renge chia bagusi chenge chinene kabisa tuge ngoke iyo naboro chobunana kioro mutambe kabisa oyo ne ngoko ekorukunga ne ngoko ya chire yekerero kero muntaga netiko yetware inere ligo liri ya yeri echiro bune ngoko ya kienyechi nero okunge Opington ligo liri yaye limanyire aliko ekogoru chibe chikoro kunga gochakere 10,000 mpaka 15 ligo lige nali anya ngoke kogoru 15,000 goiketo kenga ngoke china chiracho chibe ligo litakeire koba yes ego Opington yeye ego tugwa singencho echi sababu erelinereli nkoli egwere osera samageno Opington egente getangani ige rororo asokonia onyori chibesa chinyinge kiera konia ngoko 15,000 ine chibesa chingiya egento gya kabere engoke yenkoli egwere egento kende gya gatatu nabeko beka magena bunango kende yonse lakini rende toko nyenye ngoko ye 15,000 kiagare demand nero yoko gorwa sabale konye gotaete kuri echi chia kenye chikwanya goragira 2025 nigo nakabeire na Ruben Chuma oyore omomanyi waigo motugi obuya ao obo obenete kwegokeria bunoyo mo na inaki nando buya bwa emborobi Ruben kochikoro kunga Silky Phantoms nechi ngoko chia chire nkuma konyora babete chia chire nkuma konyora babete mechi abo buya bago tuga samaridad akangoka kana kara chia abo buya bago tuga samaridad akangoka kana kara so namagenaye gago range 250 mpaka 300 igone chingoko chikuri range 250 mpaka 300 igone chingoko chikuri ndagerenke lakini tigo koraki na kwenye kora so una bobu ya Silky ne Polish wemono sana mwacho muliriria asa morokereria iga akorengana nechinkwana chabamanya baiga bamangana yobotugi kubatebire buna okugania nkorororo gugochenchia na gochaka gotuga chitype echichinyia chichingoko chitype chinyi chichitwani chitype chinyi chichingoko
bune nchiremo yokogokere faida ase obotugi ase okonyora ebese nyinge na ase rigori rire igoro kegima na mono ase products gose ase ebinto biri bikorwa ase chingoko bono bona amagena egati yayanda mange aiga na ase amegerio ye showground iga ime yomochi obosongo aiga kero okorigereria omwancho omorigereria ntobwate gati yebinto ao obona akorusirie enseme entang'ani yamang'ana echingoko twasore ase ensemo ya kabere yamang'ana yobotugi bwa echiombe na iga gocha korigereria emashini nera aiga yogokama yegotume goganing'a gocha gotumeka okoboko okorosa gose chiri chigokamwa gogotuga chimashini gose gogotuga chiombe chinene gogotumeka chimashini chekerengo kigoro buna enchiremo yokoeneke buna kwagenderere kogokera obuya bobere na 25 nindoche enseme iga ende yamang'ana echiombe achikorigera iga ntobwate chiombe chia aina ibere ase kekere bose ngochikonyaka batore tokonyorana nomomanyi bwa mang'ana iga echiombe ate obuya bogotega chiombe chiga naende sababu ekogera chiatugu nereri ayo naria togenderete okobwateria omwancho omorigereria korwa ase eshowground iga ya Kisii yomwaka oyiga nase kere bosio ntochigosoa ase ensemo ende yamang'ana obotugi gose ase ensemo ende yamang'ana yamorokereria iga yomwaka oyo erio genderere kwegokia inse yemeroberio yegetaseni kia getembe tobase gosuka eritarane engoroko Daniel Ontiri Nyakundi koru ase ewodi ya Birongo lakini we are doing toko genda to harvest after ko harvest tuna cold press yo it's a cholesterol free oil sunflowers nini yeah compared na mafuta ariande hii mafuta and that's why nimesema hii mafuta it's a cold press ama mafuta are cold press it's a virgin pesticide yoyote yenye inamwagiliwa kwa hiyo mmea. That's why we are calling it a natural. It's an organic oil. Imetoka direct kutoka kwa seeds, tukaenda tukafinya, after tuka package kwa hii. It's a virgin oil whereby we have called like tumefinya direct kutoka kwa mmea. Yes. Kando nokorosia mafuta iga chi sunflower ichige ndongire nane mogutumeka korosa Sunflower ichi tulipanda kwa sababu ya nyuki. Tobwate 40 beehive, chakula yenye inatosha. After nyuki kupata chakula sun dry, after sun dry tukafinya mafuta. Hii mafuta haina preservative, haina chemical. Inakuwa chakula ya ng'ombe na iko very high in protein. rosiri kurwa se sunflower beneke na kwagachire chibaza chinyinge na kwanyorere obuya kurwa se ogotumeka amafuta iga mono sana kirubo asano abona gana ikira se mwende ase amang'ana yechindagera igoro yamang'ana ose ogosimekwa gweching'ini mang'ana ogosimekwa gwe chikabeji mang'ana ogosimekwa kwa bitunguo ogosimekwa gwechimboga na iga ninde no iyo botugi oboiga gwe mang'ana yugosimeka ching'ini na hapa niko na maafisa kutoka kaunti hii ya Kisii ambao tutataka kwa dakika 2-3 hivi waweze kutuzungumzia hivi ama hizi ni mboga gani ambazo wamepanda, uzuri wake ni gani, faida ni gani out of planting the vegetables. Ningependa uanze na jina lako na utuambie hii nini ambayo mnaonyesha kwa siku ya leo. Asante sana. Majina naitwa Alex Kajogo Kiboro kutoka Foundation Africa Trust. Ni shirika ambayo tunashirikiana na Kisii County, serikali ya county, na leo tuko na maonyesho kuhusu ekolojia mbalimbali ya aina ya mandara na pia bokashi, na vile vile leo tumekuwa na wakulima wengi na wanafunzi ambao wamependa kuhusu hii mbolea ambayo inaitwa bokashi na pia kilimo ya mandara garden na hizi vertical garden. Ni teknolojia moja ambayo huwa tunahusisha wakulima ama Na afisa ni gani wa kupanda mboga kutumia hii teknolojia ama kwa kutumia mbinu kama hii kando na zile mboga za kawaida? You need to conserve water, you need to conserve soil, and also it is easier for you ukishafanya hivi unafanya ile mist
crop planting ama tunaita companion. Asante sana. Hapa pia nina afisa mwingine, ningependa pia tuambie jina lake na kidogo tu naweza kuzungumzia kuhusu hizi mboga hii. Teknolojia ambayo tunazungumzia hapa ndipo teknolojia ya mandala. Kuna aina ya mboga tofauti, mboga za kienyeji, kuna kitunguu, kuna mpaka nduma tunaweza panda hapa. So tuna conserve all hizi mimea tofauti tofauti na small sana. Na pia unaweza panda mboga yenye kuna madili sana ukitumia teknolojia ya bokashi. Mbolea ambayo ni muhimu sana ukitumia hapa, pia itafanya nini? Italeta muhimu na rutuba nzuri sana kwa lishe lake pale nyumbani. Ndio. Asante sana kupanda sukuma na vitunguu na aina mbalimbali ambazo. Asante sana. Samalieta na ngoro kusakari amenya mu ofisa wa agriculture ise Kisii County. Ase undiro mboga nero orro, sukuma nero, cabbage nero orro, spinach nero orro, ebitunguu mbiro orro. Byonsi ebi ebisimekire asaka ni kale kimita isato. Igo ese family y'abantu batano ekolia tukelimo lina uli tukelimo emboga li tukelimo ekachiri tukelimo esukuma li tukolinde spinach li tukolinde nebitunguu nto bwatoro togosimeka nenduma egento kende ko rusiko yego sikoligereria tosimete ebitunguu ebi bikwa kibuna reparent yani bi ese bintu biri biromi. Tumana sana mwancho muligereria bwegetaseni kyagetembe asense mwende na ikira igase omwabisoyo gendrete kulige Kati tuko na nduma ambayo pia tumejaribu kupanda ili kwa sababu ya kushamba vile vile tunataka pia cabbage na wiki ambayo pia tumepanda na kama spider plant. Yes. Kugosimeka chingeni ase gutumeka uboyoboke nase okugacha chibesi chinyinge ase faida y'omulimi ase ense mwende chindania bintu aina mbalimbali ebyo bwenete obulimi obuiga bwamang'ana y'ebintu iga ayagenderete y'omwaka bw'ekiro 2025 aiga sigeti omulimi arachikonyora gwetera ase ogosimeka etepu Karati je chikwama chikarati je chikwa ase mebere yeite etaite chikarati toli chinyinge nali amaisa itora igoke toligereri boronge igotiga tosimeke chikasa ekibona gekoirira endagira nyenda koba gekoreta ebirutubishe gaiga beetroot iyo kolengana nabo manye baiga bagoteba ng'ani gegutumeka chigaiga sweet pepper iga ne yarare pilipili hoho iyo konyara koba gegutumeka samang'ana iyo korose chindagira iga nindoche cucumber iyibono namone gutumika ka erebwe komanyina iga bwego nindoche type ende kurukunga bangonyora tole emiongo wetera seri sosa angonyora tole amadini asomobere ayibona agokonya sogoseria morwire au bwega sokone kebona omulimi nagendete gutwara afingi ya achinga kerete okora squash eninki asete kemo moligeria ninganye omomanyi gato tebing esquash eko yusi kwa Kenya na eskinyenime yansi kinyenye ngene spices squash ninki squash engege tungo gose engumu engo muongo mwemona sana yuni libono kurwa se morokelega ime yomo chobosonga seli tukulia lero lia kabere chinga kitogendere tukugochera mase mukurwa sense meiga urali tukulia gachagete tonyere kuba togosangana bwatani au Kenya Prison Service abutanyara kuba tokuligereria ali bagenderete gukora anabasibwa chinga kibagenderete korekebisho osinga kibagenderete konyora megerio ali si prison asense mo yakabere ntwaenda ase abo bwatani bakisi university twaenda sabo bwatani bamang'ana yechae mang'ana ya majani asense mo ende ntwaso asense mo ya gatatu asa mang'ana yo butugi bwe chingoko asense mo endo mwacho muligereria twaso asabo bwatani ose chi company saba sai abanyara ko bago chamo asa mang'ana yo korose amafuta bwegase efaida y'omulimi yo gendete okoro ya bwegeta ni kyagetembe asense mwende ni gotwikire ase ababwatani gose kiombe ya climate friendly cooking in Kenya abo balegati ya bali bagenderete kwenda na amorokererio ase ense meiga ya Gusii Stadium aiga ninde na Gladys oyomo bo abanyakiomba baiga tochunya kuba
tokogania tutebirieta na tutebi nkikeri bagendete gokora sense megla Chasa Marieta gonkor ku Gladys Mariera. Igotora se toko promote ya mangana climate friendly cooking in Kenya. Iga toko diri na mariko ayekerero. Alia gotumia chinko chinke. Ata bwati erioki naende. Bwate okero korosi endagira gokorosi endagira yao asobwa. Na nene marika ya iga nonye na bana mbari konyora achari. Mbako ye kiagere kwerende kulingana n'enjera arosiri igarosiri esuburia go isaransa ime kero ye isaransire ime yakira kirio paka kwarosia ndagera yawo bako Gladys ngakimokonyora chi lining echi chiokorosia marika amarika ya iga ito kweroseri intutweka korwa seri iraba twakore process yons twanyarosi twakora mixing twakora molding twanyasamba twabike kirini twasambe kero twasambire twanyarusio twamanya kwena na gochia sabaremi naende twabagachira marikaya bono gaiga ntobwate production center yaito ekorokunga Gradima production center egotoka gari kemera ekerota gita marika yonsi no konyonyora na igo twaetwe technology eye na Ministry of Agriculture home economics ekwaterana sana Gladys aiga wego nindo cha makara na makara kawaida ose na makare tikurwa se west ya makara naende iriwo kase chinsa chintambe kuna orochi tobegete iga amakara yana bawoka for 4 hours challenge nero rochinga ki monta gotema goki amakara aiga singe njondo chakorera kanange ange kinante njera gete gosakorera kanara manene tari gwate kabuna aria kawaida amakara aya iga woka buna makara andonsi no gwoki kwaye gokorera isi na bogwoki neri sakara gosina bogwoki nebisara amakara ngaki akoro nande anda kasori oganeti koyanyora ngaki nkiaros munki mongotumeka korosia amakara aya igo to gotumeka konyarosi nebintu bitoro kali available materials naende igo to gotumia west ya amakara ya manene ekero twatumire west ya makara entranere ago tokonya neutralize toita carbon emissions pokorume ekero twaitire twamanya konyarosi na iga intobwato mo naro mo engineer kwense meye ya makara no to ntorenere motake gokwana nere oyo minto nkocha gaiga obaere este buna tokorosia makara ya twamanya kubeka guchirikoka mo engineer otenene yo ogoteya akimokorosia makara asa mareta lori pamuka amakara ya akorosi kuna waste from charcoal dust wasina boto gotumia chi waste nonye ko coffee husk rice husk any agricultural waste konya rosi nande to gotumia binder konya beka amo na machine nero improve technology ambayo to gotumia konya bwata naria torusi carbon na agosamba rio kindio uya kiboro bugotumeka makara compared na ya kawaida compared na makara ya kawaida hii makaa inawaka up to 3 to 4 hours long unaonya roche ko rumambi ni 40 shillings only and then it is affordable nande na bangi na ba say to ya kusiba konya so it is something that is already in the community mono sana mwancho murile bwegetaseni kiagatembe abo nabo watani na intwe banyara ko bagototebia igoro ya amangana ye korosi chiji ko chekerero mangana korosia amariko yekerero mangana gotumeka makara yekerero aso bago kugacha chibesa chinyinge ase faida igoro aso kulinda boigo chinsa aigo se kulire mwancho muliriria aboigo abwatene bagani baga begete ndagira aliko kigema nintamanyeke niki mobegete lika omochere ngia kwera monyo begeta samoro keria omochere uyu twabeka samoro kereria yaiga ase nyencho nga eraine yeiga omonto buna tosetetie eraine buna tonyeini story tiga naria bono buna abantu bagocha abangina abagaka bagocha seso eye barore kene ngaki erike ritoko batebi eraina na kiegotumeka ne inisati na kieko inisati gwa ase erike liga seso eye ga yaboniga
Mono sana mwanchu muligiriria chingaki togendrete mono sana mono sana ai mogo toka chingaki toko. Asa makara no toka Hema Shopping Center next to Hema Hospital, shop number 14. Ose na mogo toka rachisimi ase 0111 50 20 30. Mono sana umwanchu omuligiriria abugeta sini kyagetembe igo babere abanyakiombe abamangana yokolende bintu bitochokanaine bokolende mbeo tokoyana abagotumeka technology yekerero unenchiremo yokoeneke buna abanyarira koba bakoenekia efaida aso mulimi gosese oliogendrete gutumeka chinchire chiga chikirero aiga bego naikire asense mwende ase ndoche machine cyo gutumeka samangana yokolema chingoro chimashine cyo gutumeka ase amangana yogo simeka matoke nendo chibintu bigo nkagerete nebigo tumeka soko buchamaraba lakini tenta getito kagere umwancho muligiriria aiga ninde nabamanyi abamangana yechi machine chiga ase kekerebosio necho kogania batotebie lieta batoteye machine ki nande nkige kogera gosenkie gutumeka binga mbuya kiboro aso gutumeke machine ga sokole machingoro nande efaida eroro nere na bogo chaka ne lieta indi chigo korase ga sio koraisi nande ko bwa mono ko chigo konya kwage yembwate tende machine yokole machingoro manyo gotagete kugita nige gokole mera chingoro ko nyara koba mia asinge chyo meke metopang alafu machine ende nerili nero bado ne yokole machingoro se bate gasinga emashini yen nige okonyara koba goko yetumia aso kolema akwake metaro umugondo obe tayari aso gosimeka endagirende yonsi otagete gosimeka andako umwanchu muligire naga ni kumanya enchire gukora emereria toro mugweka no ngakia gukora emerimo yero omwabisanga nkie gutumeka gukora totara okeriwa eye nigo kunyara koba kuyetumia ana yokuburuga umugondo ekere kwasimekire endagera yao tomaete ng'a echabwo sekorokunga obochabu bori bori mugondo bokonywa endagera ase kemeri gokunyara koba gokotumia ase okuburugera eri nomugondo obe omosafi ya kabere torore ng'a kichi machine echi gokora emerimo nekene ngokora chire buna babisa bagototebia oyo konyokiabu gokora nigo kunyara goeta ase ebituma biao gati nigo kunyara mono sana igabo igo ninde noyomo bobo bisa abo anda ketora gochaka nirieta manya gotworke ngaki gochaka naincho motegereri ya samarieta ngoro kushema no bweri gose compound yao gose okugito mugondo ogo gokonyera aso mugondo arolera iga machine choko nacho bonyasi nalo machine choko le machingoro nalo machine choko akabwechiri bubere mwancho muligiriria ase ensemo ende nigo twaikiranire ase tent ose ase ensemo ya Quasco Kisi Water and Sanitation Company amuno bagokora mang'ana yogosibia gose korosia mache nako yasuma gocha chinsemo au asabamenyi be county ya Kisi asa mang'ana yokonywa na gutumeka ase chisababu chinde chinyinge agose au asubo tumeki bwegenka
aiga ninde noyomo bobwatani kurwase company ga ya Quasco Miss Commander uyo ase enkwana yetu rachiko tutebia igoro ye company ga ng'aye gotoka nkimono bagokora ng'ai bakurusia machabo kibako yakorera no mwari ng'ai yago chiatumekana bogochakanirieta aukwane no muri rweta seni kiagete asa marieto mwancho motegereri nkorukezia Kamanda gokora ni company ya Quasco asto kunyara batoko toko gukora amachaba masafi erianyara ko bagakubaikiraga abunga munyara ko amugotumeka bono ngo chitiro kunyara ko batoko baoroki ese chi process chiri togotumeka kurwasa amaje kuroche rwake gati mbakanyara ko bagagoikasi chinse mo chonsi chagusi karibu sana tubaira stand yetu ya amache yo produce enseme entanganiga iga nechi machine chake nande ngichokora sokora kwa maji yega ntubwate chi machine choko clean amache bakaba masafi bono ngo babeka mo korio itomere mo purity eriagendere ko baoro kina kia amache ako clean kubakaba masafi purity tote bono ngakimoko iga macha yakolengana muno mubegeta iga enkike minute nande ngimokora kuru step entangani bakeyo mwe amacha iga muno nyaroche iga ekera kurwase oroche rwe gucha abakororekana ara mabaliriga twamana ko yasibi ngora togotumia marioga yari igoroga iga ryogondra ritangani rikoro ku alam toko beka yarusio bochafu elinde ndirega iga rikoro soda kobeka ya rosia macha ba morore kero gosibel chianga inde elinde ndirega iga rikoro chlorine igoita ebinyinyi biribira sa mache ona macha iga ni gakoenda chi process yao kero kobeka mariogo eliga lya rusio bochabu bwa enda se chitangise twamanya konyetia se bichunchi ko bibekiro mochanga mochango ega orusio bochafu bwa macha ya aenda se chitangikara marabu arafu ndo bwata chi machine motubwabu chigo pima macha ya iga twarra gosa macha ya iga abweneire manya bantu egotumeka chi machine echi no chire motuga ige machine endanga nerega iga korokweta bidimita eta bidimite yeiga iga ko ego pima obosafi bwa mache nga na amara bware gusega bwate kala ento bwate machine yendega ige korokweti ds meter yene ige koligereria chi minero chiri chira mache alafu na ndento bwate yendega ige korokwe photometer yeiga ni ige koligereria chi metal chira sa mache chi heavy metals into maite chire carcinogenic yani chikoleta cancer konkoligere litolena amacha yaiga nabwate ebinte ebibe biranyare goduru manya bantu kafe yendenerega ige chlorimeter koligere chlorine na kiengani nerega ige yende ekoligere lichi bacteria gosenchira amache mono chi bacteria chiri chigotoka ase cho twaligere ligosa amacha yaiga na kiare kera twapimire ebintu ebyonspi twaisandika ng'a amacha na maya arafu twamanya konya toma gose konya distribute chiasaba bano nabonkoyo kaiga narikwa orokina nakia amacha yaiga ako ba chiase chi consumer kwa majina naitwa Caroline Susu nikiwa ni non-revenue water officer kule Kisii Water and Sanitation Company. Hapa kunayo maji kisha kwa imeshasafishwa inaingia kwa zile zinaitwa production meters. Hii ni kama production meter ambayo inachukua maji yote ambayo inapimwa. Maji yote ambayo inapimwa kutoka kule kwa treatment works ndio tunajua tumesafisha maji kiasi gani. Hii nayo ni machine ambayo inaitwa ultrasonic flow meter ambayo ni ya kufanya calibration kuhakikisha kwamba zile production meter ambazo tunahesabu nayo maji ambayo tumeshasafisha iko sawa ama haiko sawa. Hapa nayo inaitwa portable meter testing kit. Hii nayo inatumika kuhakikisha kwamba ile mita ambayo customer anatumia kama customer akicomplain kwamba kuna shida ya maji, shida ya mita, tunaenda kwa ground nayo it's portable, tunafanya hesabu kuhakikisha kwamba hii mita ambayo iko calibrated na ile ya customer inahesabu sawa. Kama ni unit 2 imepitisha hapa, ile ya customer pia ipitishe unit 2. Kama haijapitisha inamaanisha kwamba hiyo mita iko na shida. Kwa hivyo hiyo ndio ya kusaidia kufanya kuhakikisha kwamba mita iko sawa. Tukishaondoka hapa kuna ile customer anaconnectiwa maji. Kabla haja connectiwa maji kuna ile machine ambayo tunatumia hapa kufanya distribution system because maji kisha safishwa kutoka kwa production meters
inaelekea kwenye distribution system zetu. Distribution systems zetu ama mifereji yetu ambayo inahakikisha kwamba customer anapata maji kule mwisho, ndio hizi tunatumia, zinaitwa HDPE. Na hii hapa ni ile mashine ambayo sasa ni teknolojia ya sasa ambayo inasaidia kufanya mifereji ambayo tunatumia iwe safi, mifereji ambayo tunatumia isikuwe na inaharibiwa kwa haraka, na ndipo tunatumia hii mashine. Unaona hapa tunaunganisha kutumia hii mashine ya kwamba kusikuwe na joints ambazo ziko weak ambazo zitafanya leakages za uchafu katika mfereji yetu. Hii nao ni ile mashine ambayo ni ya PR ya kutengeneza mifereji ya customer. Tukishawekea customer mifereji yake ili ifike kwa mita, tunatumia hii mashine kuunganisha zile mfereji kusikue na joint ambayo inamwaga maji. Na tukitoka pale utaona pale mbele ambapo utaona kuna mita jinsi tumefanya connection yetu moja hapa ya kwamba maji kufikia customer inafika kupitia kwa mita. Kwa hivyo hivi ndivyo connection zetu zinafanywa na maji inafika kwa customer kupitia kwa mfereji ambao ni tap. Alafu baadaye maji kishatoka kwa customer, kuna ile kusafisha katika hali ya inaitwa sewerage, maji taka. Na iko pale Suneka ambao tunafanya usafi, na mfereji moja pale ambao tunatumia kwa kuhakikisha kwamba tunapitisha hiyo maji taka kwa ile treatment works zetu, kuhakikisha kwamba hata ikirudi kwenye mto haina effect yoyote. Bea mono sana umwancho maligirire bwegeta seni Kiagetembe uyu no mo babo bisa kurwa se company ga ya Quasco yo kwanire a process gose chinchira amacha konyara koba ga ko sibigwa oikaikera umutumiki kurwa se chinsemo awasorgongo rwagusi Madam Kamanda ngikeragero muntu atumeka mache kurwa Quasco amacha Quasco gara macha masafi kulingana ne muna mwaro kiri ukuru no biso ito mo manyoma ite ko rosia machayo muna mwaro kiri no mo biso ito muna togo treat amache ko rugari ese lab ya ito ya Kegati amacha ari gako aga wetu which process tinyinge amanya gocha goikero yo ase consumer ya ite gotumeka amache iga macha ya ito igara macha mayako bwa macha ari ito yechinsoko tokonyo amacha ari atapimiri chinsoko cheita amache tapimiri igonto ya maitinaki abwate chi bacteria chingani chiranyara ko bati wa affect obugima bwaitu. Because that is why kere household in Kisii ebwenete ngusa amacha yaito egera banya gutumeka amacha masafi egera ba foid kurwara chinda kutuna na marwira lyakore tuno na amachi nchinchira chirechi mogo tumeka se oikiri monta amacha sichinka ara chipa epoko gosenko ni baro bwa ichichuba amacha ito mostly to ko tumeka chi pipe oikiri customer but into begete chi into bwate chi project as to begete amache customer ko genda yabucha koru una bono iguruga ari kyonganyo to bwate chi water kiosk asaba customer ba to bwate amacha ngusiro chi nyumba chi abo na baba wikira babucha koru chi water kiosk siri agera bana baro banya ko ba wikira amacha masafi Bemono sana umwacho mulilia bwegeta seni Kiagetembe abanigo babera bo bisa kurwa se company ya Kisii Water and Sanitation Company Quasco abasangira na into igoro yenchira bakorosia macha babo kuna bako yasibya wikabuna ago goikera abwa sora se chinka ayo negati yali agenderete koro kigwa umwacho mulilia se esho igaya ASK yo mwaka bwikiro bere na 25 nase kekere bosio ntuchina ko bato gotarra chinsemo chinde ao asamoro kerega elio kwene kebuna tora tigara magega ane bakore asenkagabu nogendete kubwati ali agenderete kwene kigwa senseme aiga ndigo gukoinyoria tumwa chumuligiria nkelinga lero nilitukolia kabere lia morokeria iga gukogania kororo nae andake bwero beli litukolia nkyukira na senseme iga aso kwerorera iga masemo elio nyarako ba gogosangana barabonyo ko bwateli bolio nakonyora amegerio korengana buragerete kwena nwa sense meiga endre ko bwate mirobelio ende yegeta seni Kiagetembele terane ngoro kwa Daniel Ontiri mwacho murorigereria bwegeta seni Kiagetembe asense mwende negoto ikira sababu watani ba Premier Credit abo bali gati ya balia abagenderete kwena na amorokelio asense meiga ya ASK emeyo mocho bosongo Premier Credit ni kubago kora mangana hiyo kwena na makabeso sababu watani balia bali kirene serikali abalimu abanyagitari amono bakonyoro musaro bugwetera sebengi tuchikunyara kubato komanya igoro yabo batuteye barabumba rabi kiriki biri bakora buna Premier Credit na ubuya bwabo bwo chakane leta
kwano murigere bwegeta seni kiagetembe ng'a inumba ntoki nande kikeri mogokora asa marieta igongoro kwa Dominic Ondali igo togokora ne kampani ekorukwa Premier Credit ekoyana na chibesa ase abantu bakorukwa abaremi n'abakori egasi b'eserikali igo toraiga ase esho yaito ya bosongo tonyare gotebia abantu baito tonyare kobamanya na kobaorokereria mono ase chironi chiri chito tokoenana erinde tobatebia ng'a erinde tobatebia ng'a mbinto kitoko ase ebinto biri tokoena na ekamo kiabo ntobwate chironi tokoena na saba kori gasi b'eserikali mono mono ekorigereria ase egento tokoruka ng'a partnership product tokoena na saba abana biashara ase partnership product ntobwate ebinto muna chipigipigi tokoena na ntobwate ebinto muna water tank tokoena na ntobwate ebinto muna chafukata tokoena na ntobwate ebinto muna bona chi water tank tokoena na aita abo mokori egasi b'eserikali gose abe omonto obwate biashara biaye bike nabo togoja twabirigeria eri tonyare kokora kitonyare taiga somo chobosongo bisito chira alia maata ase enyomba ya Umoja Center first floor room number 8 abuno obisi yaitego toka na twabire togokonya abantu abange sana na kubwa mono abanyabiashara abakabake na kubwa mono abantu abeserikali bagokora egasi y'eserikali muna abalimu abasikali n'abantu be county asoko baachironi elichiko nyara kwa bachiko basukia sobo mabwabo banyare kwa bagwakanira abana school fees banyare kwa bakogenda sobolemi elichinyare ko bakonya banyare ko babagusukia obugima bwabo banyare kwa bagwakanira abana school fees elio kero kende tonyare ko bakonya banyare gusukia magimabo ase omuchoyo igo gusini aiga so mucho gusi twabeire togotacha mona aserira baliaito na kiakora lero twachira iga so mucho bosongo tonyare ko orokia abantu baito life nga eyene institution yanene sana yanarire kobe ko grow ko twachage to mwaka 2013 na guikira boniga twanyarire gutwara chinyinge bona so mucho ito Kenya because guikira boniga mona kwa na iga ngenda tembeo igo tobwate echi branch chire 67 ase ense ito ya Kenya eye minuting kire county ntobwate branch ororo elitonyare ko batogoshugulikira abantu baito asencherere ndonge emikope ye itonkonyena na tole na ande igo tokonyena na asichinga kichire chia bwango sana depending on yakaro twasabira omuteche ebinto biritoganeti atoire igo tokonye process bwango mono elinde nyare ko bageko mokonya ase emergency abwate aiga so mujito bosongo alia maata se Umoja Center first floor room number 8 no togokora se show ya itaiga tonyare ko orokia abantu baito chi product tobwato konyara ko barokia togokora ebi chi product chi tasencherere ndonge na tonyare ko batoko basomia nganga ki chi product chi tochire tonyare ko batogokora gwatebire mokoena na gochia se aba watani au abali ba ko lemeremo ne company ino andake chibese chingana na kimokoba bakori egasi bale beserikali nkoena na tole togochakara chibesa chinga sana kuruchiri buibere na 500 mpaka chi milioni ibere nkoena na tole ase abakori beserikali asa abanyabiashara abaiga bakabake bagonchoreria nko batole egento tokorigere ne biashara byabo korengana muna bikiranete tokanda twabiase twabirora eli twamanya kogechinga omonto oyo igane chibesa ire ngaranyorera lakini aso omonto bwa serikali olikire egento mono tokunya kurigere ne payslip yae yatokonya twamanyanga oyo iga goikara iga chibesa toko mwanechi na igo chigo chakara chibesa chinga sana chiri 500 goika chibesa chiri milioni ibere echi chiko ganda kurumu tinyo yomo bakemeti yenye 120 kwe mono sana andake nkikeli naende mogolire kando ne payslip mwana lake ngolire moda malemo montabwa tishimbo montabwa tosikeni akaro twachire ensemo ye biashara nkonyana tole kuligere lichinyomba ne biashara byo montabwate abo akaro twachire ensemo ye biashara na tokonyana kuligere lichinyomba montabwate ne biashara byago kora twanyara como fund chibesa korengana ne biashara byaye yes kigaragara montamini credit egento kiragara montamini premier credit twabeire togokora egasi yaito kuri omwaka 2013 mpaka boniga ekarongo genda sembeo igo tobwate chi branch all over the country
kere county nebwate branch ya Premier Credit na twabeire tugusaba abatecha baita bange sana ekina kio asoko genda twagendereira ase matuka make na kio geko garanda tebe ande mono nga abatecha baito batwarire kwege no konne gocha setole eri kiagarire twanyarire ko batugukina asubwango bugo yamboli andake ase faida ya olio toligeretia andake naga ni kumanya igure njira moko nyara chibese chino moko china cha cross payslip ozo monda kwa chibese chonsi mwana cha cross ebengelia wakane korengana muna naika gutieka goteba chironi chigachi ere type angeisa toiga eyemo nateba ne ye payslip ekero mutecha ire chibesa tukona cha cross payslip yaye automatically ngonyo no muntu ulikira ne account ya kisi deduction ya ye koba ekonachwa arafu account ya twakana onyo no muntu ulikira na tote for example no mwalimu iga ekonachwa na TSC ya twakana lakini karo toko genda se ensemo ye biashara igere tofauti because mutecho utabwati payslip ago chikonachwa igotoka nda twaligire biashara biya twabiroranga kibire twabivalue twabikorera analysis kururo tomanda komotenga chibiasora anyole chinganiga ya mono sana umwancho mu ligire yabo getaseni kya gatembe nigo togenderete gusanga nabo bwatani ba Premier Credit abale gati yabali abagendete te omochie obosongo gorengana abo bisabaga batebiri ngukugania nkoro rugo kubwatira na barabo andake okore meremo na barabu nencheremo yoko eneke buna tuli gukwama achingaki okoligia konyora chibese cyo okorera kende chibese cyo gosomya mwana chibese cyo okorera ebintu biria biawo oganetie orengana bo bisabaga mwancho muligire yankelinga chibese chia ogose loan elikwo yiri kurwase bali niye konachwa kurwase pay onye koro munya biasara tubwene tugutwara bo bonde bwensi asekeli buna nigo barabago chabaligire biasara biawo nagokoa elo ya okorengana gose no bonene we biasara biawo ayine gati ya amaegerio ayagende tokoena nwa ase ensemeiga ya nyankororo kwandira kubwatira nabo watani abaiga kuna cheremo yoko ene kibuna kwagendera kokonye ya asubo mwachumuligiria bwegeta seni kyagetembe nigolia beire lituko litambe kigima litukolia kabire asa morokererio ASK ime yumocho bosongo ase county ya Kisii ase bono ababwatani ao beso kya aso koene kibuna amaorokereria iga ase litukolia kabire hanyare ko baga gukoreka ase nchira yoboene abali bonsi baso aiga banyare ko bago konyeka kubwatekana na migiria iga ase litukoligima na manganyare ko baga koene kigwa kunegeta seni kyagetembe twanyere kuba tugutarira abo bwatani ao asema pe malero kokwana na bwatani kurwa sense melia yobolemi twasanga na bonchiria kurwa sense mo ya mangana yobotugi bwe chingene gati ya yanda mange na kurwa sense mo yoborosia kutumeka teknolojia yekerero twakwandegoro ya mangana yokorosi kwa maguta twasanga nabo batani ba Premier Credit abo bakwena na amakabeso gose chilon asa abantu bali kire gati ya yanda mange itokotanya kwa toko ya letera 11 kuna tikira kura sense meiga ukonyolia tu litukulia nkyo niko na letura baiga eliyoko ene kibuna twanya ko batoko ko letera masemo 11 kuna nyara ko bahaga ko ene kigwa kurwa sense meiga endre kwa timbere bulende yegeta seni kyagetembe kuri bodregeta seni kiga kyagetembe koro igase county ya Kisii letera nenguru ko Daniel Lontiri